Anda memerlukan budget gaming keyboard? Nama saya Muhammad Rafidin bin Fauzi, nomor matriks BF241101114, APK Section 3. Ini dia mechanical keyboard berjenama Aula 87. Kotak ini didatangi dengan manual, wire Type-C, empat extra keycaps, dan juga keycap opener. Dan ini dia keyboard Aula F87. Keyboard ini menggunakan grey wood. Keyboard ini ada 3 mode, yaitu Bluetooth, wired 2.4G, dan juga ada lubang untuk Type-C, dan ini untuk disambungkan kepada laptop ataupun komputer Anda. Keyboard ini ada 2 stand, yaitu yang pertama stand yang rendah dan yang kedua stand yang tinggi. Jika Anda ingin menukarkan warna mode di keyboard Anda boleh membuat turun, yaitu Aula F87 Pro. Dan ini dia. Light effect dia ada bermacam-macam efek, dan favorite kegemaran saya ialah ini, yaitu neon stream, seperti yang Anda lihat di keyboard saya. Berat keyboard ini lebih kurang 860 gram, dan juga keyboard ini tidak mudah bergerak. Dan ini dia ASMR keyboard ini. Dan itulah dia mechanical keyboard F87 berjenama Aula. Very recommended, very budget, dan sangat reliable. Next, apa lagi produk yang kita akan review? Nantikan.